Bahubhe indlela sekhule ngayo ngiyamazikela kudala ezawalazala ukhule phambi kwethu so simshayela ihlombe ukuthi ukubona kwakhe ukusebenza kanzima ngithi bafethu sizomamkhiza sibongele kakhulu kodwa ngizofuna imali yami ke la kuyona iyangikweleta yakunika intele izathi ngiyocela emabhidi izowina mayisiwindile ayisangiboni ayisangibheki isidala Bahubhe ngicela imali yami mfethu ngaba ngazi malini kodwa nje imali yami yona ngiyayifuna ngoba ngakunika ngadayisa abantu bangakithi nganika yona intelezi yokuwina ahamba la ngikuchelela awusangibheki manje mawufuna into ngiyayifuna imali yami ngiyifuna imali yami ngiyifuna imali yami ngicela ophethe amasidika Bahubhe angipha awu-10 ophethe amasidika kaBahubhe kuphela sizomseka ukhiphila ngithi